Pininali tumhan la so video long nang kithan ponji la bangke la PMAYG la bangso hemso aputhak si ethithini alam nali tumhan la so video long nang than pachini ponik po nang kithan ponji la bangke la son lo la bangso PMAY hemso koson si ka apply ning jima la pen komama tum si kelong jima la pe la non survey ba mohot copy pia document se nali tum ki pidu nang jima la so aputhak si nili ethithini alam nang than pachini ponik po nalitum la so YouTube channel subscribe kelang pode subscribe ikon la pen video nalitum share ponigon tangde non pathek pen la PMAYG hemso aputhak le eson sonia lam lang polonang la pen che than polonang tangde non che than pona Assam PMAYG House Survey 2025 aputhak apply la pen documents la so details lang polonang la pen la bangso scheme la bangke short form and pudam lote as PMAYG pusi pudam dam stame full form la bangke la son lo the Pradhan Mantri Awas Yojana Gramin pula G bangke la pen aims to provide Paka house with the basic facility to all rural families living in kacha or dilapidated house. In 2025, the government of Assam has launched a fresh Hour Plus survey to include left out of families. Asila pula government na hin penstame non hejong labang ke isi dak Hour Plus survey pula bang so app setami paklang poniklo lapen jibika sakhi tumfan pusi arong mate adon dami kon lapen alang li tumfan survey dam toilo komasi hemso kilong tangma mate long lelang ma labang so aputhak jibika sakhi tum lang pensi arong alang li tum survey bang klem poniklo lapen government labang so scheme kapik lang pon ila bang ke asap soyas tami poka ha ahem pachikim nang pumasi labang so scheme ang pipon iklo lapen poka house mate labang so poka ahem kilong dunji labang ke la phelang ahem kidotum lapen longle ahem kidotum latum sila bang so scheme ale bang ke long donik po la si pining lethota awa plus survey la bang ke jibika saki etum arong dam pen penang andak alang letum survey pon iklo survey det pen afi putha list bang ke paklang pon iklo la bang so list ating pen putha la blog long pen wang si alang letum final survey la bang ke wang tulo la pen non bange claim pon ik bom lo la si apply plelang pulda nali tum stame director survey velang pulda nali tum stame Emina mobile penstame survey ponik me koson se ka survey neng jima la support nili already video bang ke paklang ponik yalo lapen la pulo nili nang than pachini pon tweak po how to apply survey process in Assam koson se ka apply neng ji lapen survey neng jima la so process da ke tok penstame nili nang than pachini ponik po eligibility la bang ke confirm your family is rural and does not own poka house lapen hola apply vek ji abang phino alang li to hem la bang ke poka ahem kalider nang po mate phelang hem rason check pen kapar pong balong le hem la son nang po la pula alang li tum la bang so scheme labang kelong don ikpo lapen household survey conduct through Hour Plus app mobile app 2024 or Panchayat rural development different official lapen ali to minas tame Hour Plus mobile app 2024 punali to play store long pen download long iksi la download lo pulun ali to mina but tame survey pon ikmelo lapen la survey data fit final survey blog office wang to po la blog office wang that pen penangan la non final survey long kumama list si amen senang lidun ma alang litum amen pen se ako form mangi jog thunang po form ki jog dam ning la bang gram panchayat kalte blog video atum nong se documents pen ani tum a form da ponang po jog dam thunang po la pen alang litum verification ponik po verification idet pen afi permanent waiting list PWL la pen beneficiary list la paklang thul po la paklang det pen jang se approve lo pulte ki cheng sinang litum bank account along ki piduna bank account along 37,500 atangka la bangke nangjang ikpo la nangjang lo pulutang ten nang litum hem ki kim a process bangke chengpon nangpo la pen solo documents copy ps on sikinangji Hour Plus 2025 la ka apply apan mate PMAYG ka apply ji apan ki cheng sinang litum along Aadhaar card duwek nangji KYC tan nakinang sotji lapen job card tami donang vek po job card pen la Aadhaar card la hini le don da chok lapen bank passbook la ke thom la bang ke du vek nang po lapen voter ID pan card ho proof of resident domicile certificate land ownership certificate income certificate la hai bang ke nang ne
hai bangke dak nahang he nalitum ki pidun neng zila bangke job card pen bank passbook lapen Aadhaar card lagi thom le nalitum pianta chok ikji jong se Aadhaar card ave pulo tangte nalitum ration card lapen kapre kapre ka sonsta me nalitum documents bangke pinang kokpo lapen isonalam nalitum amen jong se survey hot at pondet pulo tangte nang litum la puthon non second survey ki bang hot la bangki job card nang ikwek pun nang litum malong job card bangki do nang jikina sorlo job card ave pulte nang litum la bang so PMAY jina litum amen le dostami ahem bangke nang litum long don delom mate ali bangke long don dedet po la sinalitum la long job card don do vek nang po lalo lapen eligibility criteria la bangke la sonlo eligibility criteria must be a resident of rural Assam mate rural area kido tum nang po lapen must not own poka house in any part of India lapen na hox tami Indiang bong nani tum hem ka chikim tang poka hem ka chikim tang kalidet nang po lapen household identify in SECC our plus survey list mate nani tum amen our plus survey list songs tami do nang po lapen SECC along tami do nang ji lapen preference given to female head of household lapen pinso amen le dos tami dak arlo so tumsi head of the family la bangke alang le tumsi dak bangke KYC bangke claim do nangji pinso to amen do pustame arlo so tumsi dak KYC la bangke claim vek nang po lapen priority also given to SC/ST families, landless, labor, differently able members, and family dependent on casual labor and MGNREG work. Lapen asal ST/SC atom fan bangke lalo landless long le philang ave lapen kaprega son nason different able members lapen different able member pulat lapangke area king kahunga saya citu kin lapen hem hazar cikim jolang lituman sila bang suskim bangke ladak ki pipono lapen la job card ki do tom hans tame la suskim bangke pipono lapen final assistance la bang nason lo Plains area pulotang ten alitum 1,20,000 an silong pon ekpo lapen lata 3 installment pen silabang sotang ka bang long exi lapen hilly lapen difficult areas labang ke 1.30 lakhs an silong ji mate 1,30,000 long pon exi lata ke thom installment pen sila so 1,30,000 tap dak at pon po lapen pothot additional dak job card jong nalitum pidun pulte dak 18,000 la job card farman la bangke long ponik policy ka do ka pen la dak ine ke dak 1,48,000 loss tami nili bangai kidam tang hota 1,50,000 to sipu pono 1,48,000 an bangke nalitum long don ekpo asika apply ning ji koson status check ning ma puta nalitum blog video along dame go rasta nalitum check ikme kali puta online nalitum apply pulte pmayz.nic.in kali pulte ourplus.gov.in so dim lahini website long dam pens tame nalitum details bangke langdam long ipo kali pulte da Assam la helpline number do la so helpline number long call pens tame nalitum details bangke chini ponikpo la son lo la sikoma matum sinon amen alis ke klang don man alitum na so comment box along pachini ngon laben komamat atum si final survey ke claim don tang loma latan alitum na so comment box along top pen than pachini ngon lapen amen dokok pen job card avide datum komama si doman alitum puthot ata nalitum comment along tok ikon na sipinia video labang ke short information mate short update nang ki pipon bang kela ancholo la sidomi thakmi kadu kawe car british 2.0 youtube channel long kela ra do anfans tami nilin pen cardom